أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على حبيب محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيما علمتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لنا ويسر لنا يا أرحم الراحمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الوجه الثالث. أن العلماء لقد ذكروا أن من حكمة في وضع اليدين في وضع اليمين على الشمال، في وضع اليمنى على اليسرى، أنه أقرب إلى الله الخشوع. Kaki ifa ci sabu ndo kaba jingari kuna arsilama kaba jingari anci hay kan kammeo an kammeo teke jenne bongo ka kamme guma zakate kaka mogona jenne bongo ifo gannan nan ngadi bongo dan jingariya ngal fagun ko ce li annahu aqrabu ila al-khushu' إلى الخشوع والتذكير. لأنه أقرب إلى الخشوع والتذكير والتذليل كتي لأنه دنكي والتذليل نا وون بيشرنا نعم نعم بيشرنا والتذلل أو تذليل كردي نعم لأنه أقرب إلى الخشوع والتذليل نعم هي كامانيو نإلك همبري boromo kayyo na sumo gunu nse jingar kuna mbine sisiri ke gadi nganu ke khushu wa tadallul na borbomo chenani ko no yirkese nga bar hayka amani na ngadi irin guna kadiya de sukuru no ko gunu kamme ko te dino ngaci ba kamme ko te dino ngaci ba da ba kai har ku siyo mojine ihtiramana توديا فالله من باب أولى أن يحترم بذلك. إلك يا أبر هيكا جيني كوبون كوبيسين نمة مو وياسين غاجين من. وأبعد من العبث. وأبعد من العبث. نغنا ديشere bongo kamme koto di aboro morani kamme koto jingar kuna abongo morani nan kamme mo gono mo za kubun charo ta tatabunna nan mogun zibe tatabunna ngadi bara hay ka boro morani nan ngi kulfay. كما سبق في كلام الحافظ بن حجر. Zankaya si zanga da bari jina ilman al-khas men me cina kona Hafiz ibn al-Hajar Hafiz Hajar ko amane cine kona. وهذا المعنى مطلوب للمصلي. وهذا المعنى cine fasala mo ya si kan ci ba huwa al-matlub min al-musalli aw lil musalli wa ga en ci ji wal ka bar jingari ke ma bar haika a ga ga koto qabla ruku' wa ba'dahu za na cenga koto jina da kai yo wa ba'da ruku' na da na cenga tan kabini haika abokoto na. فلا يجوز أن يفرق بين الحالين. فلا يجوز أسوه مايو أن يفرط بين الهذين أن تهي كا أنا بونو كا زنا يقتي هنكا وكنا أسوه مايو نجنغري كا ما بونو في نزنا يجنغري سا جنغري كنا سا كا حالي هنكا وكنا. إلا بنفس ثابت يجب المصير إليه. إلا بنص ثابت فاسد أن كابر أن كنس نص منو ميكي نفكا تلي بر ثابت أبر تبسيس يجب المصير إليه. كا آهم أبر أبر كا كم كتوي كنا كان يتي. Hali kan bukata ngadi bine na do jina aw hali ka bakaka ngano daga me sade ibor kam me dura su hin katan kam me diza a su hin katan kam me diza ka ton na wodo aw an kam me diza ka take je se wala ga to de ya ce man di daruri tilasina amo kam me ditam amma da na ka pe ciya nga ba hin ka kotono fal qabdu awla qoto di cere ya bara hay ka abisi. Amma irin wani irin yanzu allama irin wani alfa kan gace koci allama tume allam irin wani bai kai ka kere bara haika abun koci bai kai ka girma bayo wannan ta allam bai kai ka abara bai kai bai. Kace min ahadith salati fo ka zanga ya cere de ka bara hadisi jingari mene to cere na duwa ka diya na du nge na diya hay fo ka ba ka bo hungu borose kamme ta yudi fasili tilasida. ولو كان له أصل لنقل إلينا ولو كان له أثر da ɗum barkanme kan yodi a ɗum bisayo da hadisi foyo o labari foyo kangey se mata katoyeni ngeyga ba borguda fono mace a mane hinina kanna an subara hini hayo baya ngadi man tufiyono ka macinse a maci al'amari na kakwaici a kaizangaya ka kan metan yodiya bara haikan ngadi bara daidai ka tukwato. بل قد ورد ما يدل عليه من حديث سهل ووائل وغيرهما. بل وكان دai cino warada hadith yo curo ka za wa'il na sahal mana me ne kuna hadisi yo ka كما تقدم dan kaya sini na coco yo kan na bisa kuna. Wa borfo curo duka bara deya wari kan ngana ba cenga koto banna ngana diya ka kamme koto gono. أخرج القيام بعد الركوع من ضرورها. Ngandi diya ngagono ko diye no ka a de boro de ci hay kan kay kabeni ana bara kila sipene maye ka kamme koto dinna cenga koto kakan kabeni cego ko diya kan ngadi na ci daruri ka ma cenga koto kabeni kakam banna ye ka kamme koto ana bara daruri ana bara kila si. والدليل الصحيح دليل كاتبك كاتل أجيو. وأما قوله وفقه الله أما كنيكا إما الفاي كسيني الفاي ونيوم سيني وفقه الله لكما كترت الفاي تشوي كانتر با سبا هنس سيني كا نغارا بقى الخير ما راسين أنتي إلمني iliyo zamani wa buro da nan han sina sinne ta ci ma kama aiban tawayo. Wa yu'ayyiduhu tanyodi kan ga diye ka a de na cenga tanka beni ban na kota tarisi kaci a cinedi ana bara haika bara didi ngai cine kan ngai gun ko ci ka a ata koto di gonno cenga koto banna cine kan ngai don sinni a banna cine ka ga no gabi ka ton yu ayiduhu cine ga atayi dingano ga cimman ko ga agayo. Wala yazkuru ahadun min a'immati hadith fi ma a'lam ala ahali wa kan ga de dino ka nsu di daruri ka de bor bala hay kan na cenge koton makammeta ngai na diya hadisi be kai yo ka to jine ko hayyo fati ngai na diya nkuna kuma cine zanga ya ci de ngai dalili yona. Jawabuhu an yuqalu. De nga gono ko diya ka jawabi kan ngai bano akoy seni ngai macin se. هذا غريب جدا. Haza warka ndiya ka a kan metanyo sami Allahu liman hamidahu bannadi ngai na barhai ka ngai dara ngadina hima min maci. وما الذي يدلنا على أن أحد من السلف لم يفعله؟ Kace dalili fa ya ce be ka sahabi fana barhai ka anate ana kan metan no saka atun ka kai dalili fa ya ce be ya. الصواب أن ذلك دليل على أنهم كانوا يقلدون في حال القيام بعد. Zaka ya ci sahabi fana woci abin na tam saka na cengeta ngai na di sahabi ka te ngai be na di sahabi ka na ngai ci de ya ngadi bongo bara dalili no ka de ya ambara bolma cengeta ka kam me kota di cere ya bara didi domi da don barante dante au macilse ka dinna cengetam ayin kate mana kam me koto. ولو فعلوا خلاف ذلك لنكل إليه. De adon baran kona fo don bara haikana a cin bara haikana na cengetan a kan me tanno da labari bongo don ka tangai sai ka toyni ngiga. لأن الأحاديث السالفة تدل على شرعية القبض. Domin hadisi kan ngai bisa ka kere di bara dalili no koto mare ka lalle n koto kayo na cenge koto banna na cenge tayo banna de. في حال قيام في الصلاة. Saka boro ci hay kan na cenge koto katan jingar kona aw saka boro dai kayo jingar kona. سواء كان قبل الركوع أو بعده. An ngadi bara kayo di cere bara didi no makai kakan me di koto koto di mo bara sawa akwai ko bara ga na cenge koto jina no o akwai ko ba cenge koto banna de kame koto cere di bara hay ka daruri no boro ma bara hay kan gate. وهو مقتدي ترجمة إمام البخاري. Cere ya bara hay ka cibi Imam al-Bukhari min sharhi kuna ka lalle ambara zaboro kayo kuna na din na cenge koto kabin ko kayo ngano bo kame koto. التي ذكرناها في أول هذا المقال. Ka irina cinete cine yo kar sintin wani cine ka bisi kuna na cine wo tabi. كما أن ذلك مقتضي كلام الحافظ بن حجر عليه. Zanka ya si war kan ne gun ko kai ya ga wa ka ken koto banna in kan me koto da ya akwai ko ci bayo Hafiz bin Hajar mene cine ka ta bon non ngi gun ko zanga ci walhamdulillahi kathira amin.